Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalam. Qala al-muallif wa syarih. Wa nafa'ana bihi. Al-babul hadi wal isyruna fi ajaibil qalbi, wa huwal awwalu min rubu'il muhlikati. Bab yang ke-21 pada menyatakan hal-hal yang mengherankan dalam hati. Dan dianya bab yang ke-21 itu bab yang pertama daripada rubu' muhlikat. Na dua boh teuk, muhlikat dan munjiat. Nyang ka lheueh muamalat. Oh, saboh teuk kan, 20, ya. Nyoe seubeuna jih baru masuk dalam acara pokok tasawuf. Karena yang namanya tasawuf urusan hati, bukan urusan anggota zahir. Urusan anggota zahir fikih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh dalam tubuh Ibnu Adam itu ada saboh cak asoe. Jika jroh ianya mudghah, niscaya jrohlah tubuh seluruhnya, dan jrohlah karenanya jroh tubuh oleh ketinggalan badan. Ketahui olehmu, dan dianya mudghah itu hati. Dalam tuboh geutanyoe na até mudghah. Meunyoe nyan gét, gét mandum. Pakon meucéh aneuëk Adam? Karena beda até aneuëk Adam dengan até binatang. Até binatang hana nur, hana ilmu. Meunyoe até geutanyoe manusia na nur. Karena yang sebenarnya yang teumike até kon ulée. Na tom neukalon sente. Sente kon na ablak. Sente dua pat hu. Nyang pertama bak bola, nyang keudua nyang meutipék bak bintéh watée talhôh. Nyan nyang meutipék bak bintéh kon hu sente, keukuatan ablak. Kon nyoe hinan taréng tapeubulat na. Phon lagée munyéng raya, tasetel, tasetel ka ubeut. Nyoe tuboh geutanyoe lagée nyan cit. Nyang diduek akal, nyang geutakrif dengan latifah rabbaniyah atau nur ilahi bak até lahmani, daging. Até lahmani lagée angka limong Arab meutunggeng na. Nyang awak ABG biasa dipeutamong panah keunan. Dituléh nan panah asmara, menusuk hati. Geutanyoe hana peureulée nyan. Hana peureulée nyan. Nyang angka limong Arab meutunggeng nyan, nyang keu lagée nyan beuntuk hati rayeuk ubé boh sôk maséng-maséng. Akal hinan iduek, latifah rabbaniyah, ilmu pun hinan iduek. Karena ban lahé bak ma geutanyoe putéh ata nyan. Gara-gara berdosa, itam bacut-bacut hingga meulapéh-lapéh karena le dosa, geuratan kheun. Ilmu nur Allah, óh geukirém keu geutanyoe meulalui muallim, ureuëng nyang ajar geutanyoe keunan ijak. Óh ban ijak keunan ilmu, ijeungeuk. Ramé that awak nyoe ka i dalam. Ka iduek setan. Geuratan bunoe tukang peungaruh geutanyoe keupada keujahatan. Lagée teuntra ka trok dua boh moto, taneuk teumpat di satu asrama, óh ban ikalon ka peunoh teuntra laén dalam asrama. Yarji'u min haitsu atat. Ilmu nyang datang daripada Allah, tatkala ikalon até ka peunoh deungon dosa, keumbali daripada teumpat dia datang. Diwoe bak Allah lom. Maka tanyoe beuet payah peugleh até lé. Nyan keuh jeuet jameun geucukôp ôk geupeukalut. Jinoe peureunah lôn tanyong bak Abon, Pakon geutanyoe hana tacok tradisi jameun di dayah. Nyang na watée nyan teulimum lé. Nyang mantong amai lagée nyan. Cukôp ôk beukaluet lé. Hana peubuet ureuëng. Geujaweueb lé Abon. Peue kah? Abon asai ka beungéh keu lôn, teutap kalimat nyan ilée. Peue kah? Jameun nyoe kon lagée jameun uroe jih. Meunyoe di budi nyoe tacukôp ôk ureuëng trok keunoe tapeukaluet hana ureuëng jak. Geutanyoe tabalek metode kheun peue? Nyoe. Na beutôi, ya? Metode penerimaan murid. Asai ka jeuet Quran, kon jeuet halôh, jeuet gasa. Nan tu'oh jeuet gasa, itu pukheun. Mat lhée alif, saboh alif, nyoe saboh alif, ka pulom. Lagée beuet Yasin ramé-ramé kan. Kon saré itu nyoe saboh alif tu. Saré ju saboh alif. Ka jeuet keunan pun. Maka nyang jeuet keu syarat tamong u MUDI watée nyan, beujeuet baca Quran. Teuma wali murid geupeungon. Hana tes Quran, tanyong, "Quran kiban ka jeuet kah?" Maka trok glah 7 watée iwoe ideh imum meukengkeung teuk. Sehingga dikheun lé ureuëng, "Tura teungku pulan jih, dayah glah 7 ka geubeuet. Geudoe imum geutanyoe ragu bak taikot." Ka lheueh lôn jaweueb nyan. Ureuëng kamoe dayah na mubeut Fathul Muin nubak. Mubah-ubah bacaan asai sah makna ka jeuet. Kon beuet kari inan dah na konten. Putôh jauh laén lé. Meuhan ka meucaroh teuh. Ka keunong pak bak takue teuh. Tanyoe pimpinan dayah lom. Ituding ureuëng dayah. Nyoe keusalahan wali murid hana geupeugah. Jadi, Abon watée nyan ngon siluweuli asai idong dayah. Panyang ôk asai idong dayah lagée Ahmad Dewi. Hana peurintah koh ôk, panyang ka geupanyang, peunteng idong dayah. Peue tujuan Abon? Beudibeuet ilée ureuëng watée ka malem hana payah tapeugah lé. Nyan lôn rasa keudroe. Lôn awai pakai luweue, karena Honda Kijang lôn ék. Ka hana mungken ngon ija krong, dilôb ija krong lam nyan. Antara sila ngon tangki minyeuk. Meujanjang utak treun ka rab reubah teuh. Trok bak saboh saát, na ureuëng kritik keu lôn, Abi di Pasi Batée. Geuyue peugah bak gob, nyan Hasanun ka malem, bék lé jipakée pakaian kafé. Pakaian kafé bak Abi nan turi siluweue ngon bajée baték. Hana lôn patéh. Keujadian teuk mupakak pun mujapok lôn di Bireuen bak gaki leumang ngon tapak Abi pih inan. Na lhée geuh. Ho nol se luweue panyang bajée baték. Amanah ka trok. Hana lôn patéh. Saboh saát meukeunong teuk gula lôn. Badan lôn ka ubé noe uroe jih. 80 lé geuhon. Siluweue, kuraya keu ieng, ban keunong gula phon pijuet. Óh pijuet, untuk siluweue trok keunoe hana taloe keu ieng, lé lôn peukat hak brum rhot i luweue bak gatok keudeh. Dikheun lé peurasaan lôn nyoe peurintah Allah, jih peurintah Abi hana lôn patéh. Geuyue pinah i luweue, hana lôn patéh. Bék basok, bék sôk pun bajée baték. Nyoe peurintah Allah, lôn analisa keudroe lôn, peurintah Allah. Ka kheueh, watée nyan jeuet tinggai luweue hana lé, pakai ija krong. Nyan, jiék martabat lôn dari pakai luweue keu pakai ija krong gara-gara keuceueng manis. Nyan saboh surah teuk lôn peugah, karena meunyoe nyoe ék deungoe, baca kitab ék deungoe. Lôn awai na lôn meurukok. Pakon lôn meurukok? Lôn Teungku Lhok jipeupré rukok, rukok Gudang Garam jameun nyoe, dukon. Keunan Gudang Garam mirah. Lheueh tajieb kupi tapiep nyang beurangkasoe sinyak, hai ditinggai lé. Ilôn pré, kupi pré, ruti kamoe susu iboh kon silé. Dipancéng, meunyoe kamoe jak keunan ngon Kulhok, ureuëng laén di Mudi keunan mandum jak jih, keudè Acem. Toke Haji, keudè Acem, toe Pasai Eungkôt jameun. Nyang keuh imat rukok lôn. Sampai ka trok lôn bloe pinah dari Gudang Garam dukon keu Panamas. Gunong Putih, Panamas watée nyan empeue lôn. Bak siuroe teungoh lôn seumeubeuet di Balai Beutong. Jiék manok ateueh mari kitab. jikeumireuh. Rhot teuk siôn-ôn kitab nyang khusus membahas tentang rukok. Hareuem, meukruh, mubah. Lhée boh. Nyan meupeurasat lôn. Nyoe peurintah Allah lôn keu lôn tinggai rukok. Ideh gara-gara sakét. Inoe gara-gara manok. Na saboh watée lôn bloe Marlboro, phon itamong Marlboro. Gob piep cukup mangat bée. Lôn bloe teuk, óh bah lôn piep meubatuk teuk. Gadôh su. Nyoe peringatan keudua teuntang rukok. Sigoe rhot ôn kitab, nyoe batuk. Ka keuh pinah, na lé. Dan jinoe gob piep mantong lôn susah. Gob piep, ideh meusti ureuëng piep rukok kan trok bée keunoe. Nyan paru-paru lôn hai teurimong lé, karena ka benci bunoe keu rukok, walaupun jameun na pernah tapiep, itulak hai teurimong lé. Baroesa lôn jak bak maulid di Meunasah Meuria. Aneuëk miet meudike, rukok bak jaroe. Lôn tanyong, nyoe awak Mudi atau awak dayah Icat, nyoe keunoe Trom. Nyan duek ka beungéh. Hai peurtama teungoh meudike mulod, ipiep rukok. Aléh hana guru lam kawan nyan, biasa hana. Guru hana meudike lé, aneuëk miet geuyue jak. Cukup beungéh lôn na. Piep rukok teungoh meudike, piep rukok teungoh beuet. Ha, siling. Nyan contoh keujadian beurubah geutanyoe watée ka na iéleumé. Nyan abon lagée nyan prinsip bah ibeuet ilée. Óh ka ibeuet ka na iéleumé meuubah keudroe. Trok bak lôn seundiri dan ngon lôn ayah Zaleue. Ayah Zaleue awai ôk panyang, panyang kon panyang lagée Ahmad Dwi. Ibeudôh ateueh keupiah, nyoe, sengaja meunan bukan. Ibeudôh. Geusok bajée hana bajée singlet, bajée luwa, buka dada. Taloe, taloe takue meuh imong manyam. Geubah honda meunan singlet. Ayah geususah. Nyang ka glah tujoh lé glah limong. Geujak ayah. Teungku ayah Zaleue bak abon. Geujak peugah, "Hai pike keu si Mae. Hana meuhi ureuëng ka beuet meubacut." Karena gobnyan hobi ék moto, na moto apa geuh, lakoe teh geuh. Nasional 1 jameun. Nyan jak Sigli Kuala Simpang. Asai geuwoe u gampông, cok ija andok ubeuet, ikat bak ulée, ék u ateueh. Nyan hobi jak. Di ayah geuh adak jeuet bék lé jak keu kinék moto, hai ka teungku. Akhirnya jinoe hana luweue lé cit. Ka pakai ija rida cit. Ka saleh lah takheun laju. Nyan uroe jih ayah geumeuheuet beusaleh aneuëk hana geuteumeung kalon ka geuwoe bak Allah. Tapi nyang abon peugah trok, bah ibeuet laju, bah ibeuet laju. Asai ka seb jibeuet singoh meuubah keudroe. Nyan dua boh contoh mantong, lôn dan ayah Zaleue toe that ngon lôn. Kamoe meuglé lhée ngon Walid Maraban jameun di Krueng Kiran. Cita-cita beuleupah jak u haji ngon hasil di glé nyan, tapi keuheundak Allah nyang laén, glé maté, tiga peuet bungong lawang, gadôh bungong lawang hana meurumpeng beubloe, u haji leupah. Nyan, jih taprogram jih, tapi keuputusan idéh bak Allah Taala. Meuheuet that jak beusigoe ban lhée, leupah. Keunan teuingat watée diba ureuëng lé bak Syamsuddin Mahmud u luwa nanggroe, 60 droe ulama Aceh, lapan boh neugara iba. Reuncana kan jak u haji lhée, tapi lapan boh neugara meuteumé jak, leubeh. Kan u Arab, u Arab ipeutamong dudoe nyang kamoe usul. Awai hana konsep jiba bak nanggroe kafé keudeh, u Spanyol, Uzbekistan, u Yaman, kon Yaman, Amman, Yordania. Dudoe kamoe usulkan, nyoe ka neumé kamoe trok u Spanyol, jak kalon ureuëng inong lhôn-lhôn idéh, mata ka pih dosa, neupeukisa u Arab, nak jeuet tajak kalon Ka'bah, nak amphon dosa, jiteurimong dudoe. Maka terakhir kunjungan u Makkah dan Madinah. Nyan cita-cita jalur jak u glé, tapi berhasil jalur yang lain. Pun na tabeuet lom. Bék lé, ék na ka meunoe. Bék awai that teumanyong. Faqad tabayyana bihadzal hadis, maka sungguh nyatalah dengan ini hadis bahwa sungguh yang pokok dalam tubuh geutanyoe adalah até. Dan dianya até al-amir al-muta' yang keunong peurintah dan yang ditaatkan di dalam alam tubuh. Dalam alam tubuh, peurintah kepada anggota yang lain datangnya daripada até. Na cit mupapak geukheun até raja. Peuraja até, kareuna ureuëng tuha kheun peuraja até. Nyan meunurot lôn ilée tafsir peuraja até nyang disah lé até phon bék dudoe. Itanyoe na saboh konsep. Até geutanyoe berbicara phon, gét ngon hana gét. Nyan peuraja até. Itanyoe biasa didorong oleh nafsu. Nyang sah até nyan hana gét, han tapatéh. Didorong oleh nafsu tapeubuet, akhirnya konyol. Na cit sesuatu konsep nyang disah lé até teuh phon gét, han tapeubuet, tapeuturot keinginan nafsu hana gét. Ternyata rugoe. Peuraja até kheun ureuëng tuha. Artinya, peue nyang teuseureh bak até phon, nyan raja nyang marit. Kareuna até raja, anggota laén rakyat. Wa huwal amir, dan dianya até itu raja lagi yang ditaatkan di dalam alam tubuh, kon alam nyata. Dan ketinggalan anggota itu rakyat. Dan kamoe jinoe, kamoe keuneuk peunyata makna até dan roh dan nafsu dan akal. Nyang ka geupeusapat peuet macam kalimat, qalbu, ruhu, nafsu dan aqlu. Teuh maséng-maséng. Fal awwalu lafzul qalbi. Yang pertama lafaz qalbi, wa huwa yutlaqu li ma'nayaini. Dan dianya qalbu digunakan bagi dua boh makna. Bermula salah satu daripada dua boh makna, lahmus sanubariyyi syaklil muda' fi janibil aisar minas sadri. Makna yang pertama, daging yang berbentuk hati lagi berbentuk karena kon ma'ani na bentuk. Nyang keuh sanubariyyi syakli nyang lôn peugah bunoe, angka 5 Arab mubalek. Nyang kheun sanubari. Ditaruhkan di pihak kiri daripada dada. Nyoe, rot noe, di yup mom. Dan dalam batinnya lahmus sanubari itu ada rongga yang didiami akannya oleh darah yang hitam. Na ruhueng, qalbu na ruhueng, asoe jih darah hitam. Wa huwa manba'ur ruh, dan dianya ruhueng itulah tempat terbit ruh dan tempat tinggainya ruh. Nyan lam ruhueng nyan jiduek ruh, lam ruhueng nyan tempat duek ruh. Wa hadzal lahmu ala syakli aidan maujud, dan bermula ini daging yang berbentuk pula itu terdapat bagi binatang dan orang mati. Ya, asoe até, asoe até nyan meunyoe segi dagingnya bak leumo pih na, bak ureuëng maté pih na. Makna yang kedua, latifah rabbaniyah ruhaniyah. Sesuatu yang halus yang datang daripada Po lagi bersifat ruhani kon jasmani, ruh. Baginya latifah dengan ini laham itu ittisal ma. Ada meusambung, artinya bak daging bunoe jiduek latifah rabbaniyah nyan. Dan bermula ini latifah, dianya ini latifah itulah yang mengerti dengan Allah Ta'ala. Yang turi Allah latifah nyan. Al-mudrikah, lagi ada daya untuk memikir. Bagi barang yang tidak diperdapat akannya barang oleh khayalan dan waham. Ketinggian latifah rabbaniyah, ata nyang han iteumeung lé khayalan dan waham diteumeung lé latifah rabbaniyah. Dan dianya asoe lam até nyan, nyan keuh hakikat insan. Nyan kheun insan hayawan natek, binatang yang ada kekuatan untuk berpikir, nyan keuh definisi insan. Dan dianya atau yang di dalam nyan latifah rabbaniyah yang dikhitabkan, treun ayat yang khitab keu geutanyoe aneuk Adam, tujuan khitab kepada latifah rabbaniyah. Dan kepada ini makna isyarah dengan kheun Allah Ta'ala, "Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun bahwa sungguh pada demikian peringatan bagi orang yang ada bagi dianya hati. Hati inoe kon lahmani, hati sanubari. Kon lahmani sanubari, tetapi makna yang kedua, latifah rabbaniyah. Dan jikalau adalah maksud dengan kalbu itu daging yang sanubari syakli yang berbentuk angka 5 Arab, sungguh ada ianya lahmu tersebut terdapat bagi tiap-tiap seseorang. Maka rata ureuëng na asoe daging nyan. Tetapi yang maksud dengan kalbun dalam ayat bunoe adalah latifah rabbaniyah. Maka apabila telah engkau kenal akan ini penjelasan, maka yakin olehmu bahwa sungguh meusangkot ini latifah dengan ini daging sanubari, dianya itu sangkut yang mendalam. Ena hubungan latifah rabbaniyah dengan daging até lhok that. La yudriku bil bayan, tidak bisa diperdapatkan dengan penjelasan. Ha, ik tapeujeulaih nyan. Bal, tetapi terhenti di atas kalon. Nyan musyahadah ngon iyan saboh makna, kalon ngon mata ulée. Meunyoe teukeudi deuh mata ulée nyan baru leungkap penjelasan jih. Meunyoe ngon tapeugah mantong han leungkap. Etna cit nyang mungkin tapeugah, dan bermula alladzi yang mungkin bahwa disebutkan padanya meuhubung até ma'ani bunoe antara latifah rabbaniyah dengan até sanubari, annahu kal mulki, bahwa sungguhnya latifah lagée ibarat saboh kerajaan, dan ini daging baginya kerajaan bunoe saban seperti rumah, dan nyan nyang kerajaan makna lagée saboh nanggroe na raja, nyan dalam nanggroe nyan na rumoh, na kerajaan. Kon brat meusangkot antara raja dengan ata yang dimiliki oleh raja seperti rumah. Karena jikalau adalah takluknya latifah dengannya até sanubari lagée takluk segala maksud, sungguh tidak sah padanya bahwa dikatakan, "Wa innahu yahulu bainal mar'i wa qalbih," dan bahwa sungguhnya syaitan dapat mendinding antara manusia dan hatinya. Berarti jeuet padé geutanyoe ngon até, maka geucontohkan lagée milék dengan kerajaan. Sebagaimana ata yang geukuasai lé raja geukheun kerajaan na kontak, tapi satu saat bisa na penghalang, lagée penghalang antara ureuëng dengan até diduek syaitan bak teungoh-teungoh. Nyan bermakna até hinan adalah latifah rabbaniyah kon lahmus sanubari. Wallah.